Tuğtekin. Ne Ertuğrul, ne ablam, ne de anam. Hiçbiri umurumda değildir. Her zaman yanında olduğumu bilesin. Benim yuvam senin otağındır. Eyvallah hatun, eyvallah. Bundan şüphem yoktur. Zamanı geldiğinde babamın hesabını bir bir sorarken yanında olacağını bilirim. Her şeyi öğrendin mi? Her şeyi. Her şeyi. O vakit yarın mahkemede alnımıza çalınan kara lekenin hesabını sormak sana düşer. Tuğtekin! Sen ne ettin dayıoğlu? Bey hatunun çadırını basmak da ne ola? O çadır benim namusumdur, bilmez misin? Acısına ver Gündoğdu Bey. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Zehirli dilinden akan bütün pislikleri öğrendim. Daha ne yapaydım? O yaşadığına dua etsin. Haddini bil Tuğtekin, haddini bil. Böyle bir mesele varsa onun kanı bana helaldir. Sana mı düştü onu infaz etmek? Anan da aynı şeyi söyledi. Sen nasıl bir yılanı döşeğine almışsın? Tuğtekin! Yeter! Yeter! Belli ki Selcan'ın canını almak isteyen çoktur. Lakin kimse benimle Korkut Bey'imin şerefini düşünmez mi? Allah! Ah! Alnımızda sürülen bu kara lekeyle nasıl yaşarız? Gündoğdu Bey ha? Nasıl? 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 Ana. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam kardeşim. Silahlık da hazırladım. Kaçtığınız fark edilene kadar kaç tepeleri geçmiş olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah hepinizden razı olsun kardeş. Bu yaptıklarınızı her iki cihanda da unutmayacağım. Ben nefes aldıkça erliğinizi herkesler duyacak. Eyvallah. Kim yaptı bunu? Doğaner. Geldi sonra ne oldu bilmiyorum. Kendimizden geçmişiz.